Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma ij'alna mimman ladzi mablatan nabi kama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa zamarmata wa izar kalimata wa bizada wa zimata wa nazara ibata wa dawata wa kasara tabi wa birkata wa qatri wa tawlam yunusabilahu wa sunnatahu. Allahumma inna nas'aluka istimsaka bi sunnati wa na'udzubika min al-irafi wa ajabi. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka min Muhammadin nabiyyika rasulika sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzu min syarril musta'adaka min Muhammadin nabiyyika rasulika sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sinna min syarri fitana min jamin minna wa aslima minna wa ma batana hakika minna min al-aqad wal asad wal tanjata wal hada. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka min Muhammadin nabiyyika rasulika sallallahu alaihi wasallam wa na'udzu min syarril musta'adaka min Muhammadin nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa zama arbata wa iza kalimata wa jza fi sada wa zimata wa nasara ibata wa dawata wa kasarata bi birkata wa zuzi wa tawalam ya'lu sabila wa sunnatahu. Allahumma inna na'udzubika fima bainana wa baina dhunuba fima bainana wa baina hakika Allahumma kana minha faghfir wa ma kana minha lihalakika fatamalu anna wa bidina kadika man syaka innaka wasil maghfirat Allah bil ilmi kabina wasnamal bitatika badanina wa hanis bin nasdana syarina wa asgil bi ihtiyar fikrina kina syarri ma wasaisu syaitan wa ajirina min ya rahman wa ta'ala yakuna lahu ala sultan. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma ya lillahi ta'ala jami'a ya lillahi ta'ala jami'a ya lillahi wa walidina wa walidikum wal jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma fatah lana wa wal khair wa wal barakat wa wal rizq wa wal quwwat wa wal quwwat wa wal shihat wa shihat wa wal salamat wa salamat wa wal jannah. Amin. Allahumma bina min kulli bala'in wa azab al-akhirati wa Allahumma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa fil jasad wa ajratan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma ahina alaina ala sakaratil maut wa najatan min nar fil jasad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ghafir wa lana kama rabbana shighara lil muslimin wa muslimatin wa mu'minin wa ahya'i minhum wal amwat. Amin. Rabbana ghafir lana wa lana allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.